Nos man alsa na Bo, Señor, nos ta adora Bo so. Grandi Bo ta, Bo ta hacidor di milager, no tin niun manera Bo. Niun manera Bo, Señor, grandi Bo ta, Bo ta hacidor di milager, no tin niun manera Bo. Niun manera Bo, Señor. Bo merece gloria y honra. Cu nos man alsa na Bo, Señor, nos ta adora Bo so. Bo merece gloria y honra. Cu nos man alsa na Bo, Señor, nos ta adora Bo so. Grandi Bo ta, Bo ta hacidor di milager, no tin niun manera Bo. Niun manera Bo, Señor, grandi Bo ta, Bo ta hacidor di milager, no tin niun manera Bo. Niun manera Bo, Señor. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we praise your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we praise your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like Oh Señor Jesus, abo ta esun ku ta reina. Oh Señor Jesus. And I worship you this morning. I worship you because of who you are. Because you're great, you're holy. Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace, and I worship you because of who you are. And I worship you because of who you are. And I worship you because of who you are. Oh Señor. Nos ta alabá Bo mainta, Señor. Oh Señor, Bo ta santu. Oh Santu Señor. Nos ta adorá Bo, Señor, pa ken Bo ta. Oh Señor, maravioso. Un Dios asombroso. Un Dios grandi i fuerte. Oh Señor Jesus. Oh, Bo ta grandi, Señor. Oh, aleluya. Santu, Santu. Amèn. Dios bendishoná kada un di mi rumannan i amigunan presente awe mainta. Mi semper ta bisa esaki ta un di e mihó lugánan ku nos por ta. Amèn. Semper den presensia di Dios, agradesido pa tur loke El a duna nos. Awe mainta ban hasi un orashon dunando Dios danki pa e oportunidatnan, pa e bendishonnan, pa tur su fabornan por ta inmeresí. Ban duna Dios danki awe mainta pasobra El a duna nos e privilegio di nos por sinti su presensia, di nos por ta akinan i ku ainda nos por kongregá. Amèn. Tin paisnan ku ainda no por, pero anos tin e privilegio aki di manera rumannan nos por ta hunto alabando nos Señor. Un ruman agradesí por kuminsá orashon. Oh Tata Santo maravioso Jesus. Oh Señor kon grandi Bo ta. Oh Señor Bo ta maravioso. Oh Señor, awe mainta nos kier duna Bo danki Señor. Danki Tata Santo pa tur loke Bo ta hasi pa nos. Oh Señor, por ta nos no ta merecedor di tanto cos. Pero Señor, Bo tin un amor asina grandi pa tur. Bo stima nos asina hopi, Señor. Bo ta duna nos bendicionnan, Bo ta cuida nos. Bo ta cu nos, Señor, cada dia, dunando nos forsa, Señor. Oh Señor, Bo ta abrasa nos, Señor, y Bo ta cuida nos. Bo ta duna nos e privilegionan, Señor, cu por ta nos no merece. Oh Señor, Bo ta haci asina hopi cos pa nos y tin biaha nos no ta haci suficiente pa Bo. Oh Dios, Bo ta grandi, Señor. Oh, danki, Señor, danki. Danki pa e dia maravioso di awe. Danki, Señor, pa ser awe nos tin bida i salud. Danki, Señor Jesus. Oh, Tata Santu, danki, Señor. Oh, den nòmber di Jesus. Amèn, amèn. Rumannan por duna un aplauso pa Señor, amèn. Ta grandi nos Dios ta. Nos no tin kualkier Dios, nos tin un Dios inmenso. Nos tin un Dios yen di amor, di misericordia. Aleluya. Mi rumannan por habri boso Bijbel den e buki di Jeremias, capítulo 1, vers 4 te ku 10. E buki di Jeremias, capítulo 1, vers 4 te ku 10. Amèn. Ora nos tur tin el. Por bisa ku un amèn? Amèn. Jeremias kapítulo 1 vèrs 4 te ku 10. Palabra di Dios ta bisa, Dios ta yama Jeremias pa bira su profeta. Mi a haña un palabra di Señor ku a bisa mi, Promé ku mi a forma bo den seno di bo mama, ya mi tata konosé bo, manera mi planti man. Promé ku bo nase, ya mi a apartá Parta bo pa sirbi mi. Mi a nombra bo komo mi portabos serka nashonnan. Pero mi a respondé, Ai no, Señor Dios, mi ta muchu hóben pa hiba palabra. Señor a respondé mi, No bisa ku bo ta muchu hóben. Serka ken ku mi manda bo, bo tin ku bai, i bo mester bisa loke mi manda bo. No tene miedu di nan. Mi ta ku bo i mi ta protehá bo. Ami, Señor, ta duna bo mi palabra. E ora ei Señor a saca man i mishi cu mi boca i bisa, Ata mi ki ta hinca, ata mi, sorry, ta hinca mi palabra den bo boca. Tende aki, awe mi ta duna bo autoridad riba pueblo i reinonan. Bo mester ranca i kibra, destrui i tumba, pero tambe construi i planta. Amen. Señor ta bisa nos ku e ta duna nos palabra den nos boka, ku nos tin ku djis bai i hasi su labor. Amen. Dios foi di ora ku nos a nase, promé ku nos a nase, palabra di Dios ta bisa ku e ta ta konosé nos kaba. E ta ta tin un propósito ku kada un di nos. Foi ora nos ta ta den e bientre di nos mama. El a hasi nos ku e propósito pa nos ador'é, alab'é, pa nos prediká su palabra. Amèn. Asina ku awe mainta nos ta bai duna nos mihó adorashon na nos Señor Hesus. Nos ta bai alab'é, nos ta bai gosa nos mes den presensia di Dios. Abre mi wowo, oh Cristo. Abre mi wowo, Señor. Mi ke mira bo. Mi ke mira. Santo, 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 mi ke mira bo. Santo, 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 mi ke mira bo. Aleluya. Gloria na Señor, den desierto i soledat, si mi kana den skuridat, gloria na Señor, na Señor. Gloria na Señor, si bo grasia lo ta den mi, si mi sinti bo pas, Señor, gloria na Señor. En mi difikultat, gloria na Señor. Maske solo no lo bria, pa semper lo ta. Gloria na e nòmber di Señor, gloria na e Rei. Gloria na e nòmber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria na e nòmber di Señor, gloria na e Rei. Gloria na e nòmber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria na Señor, den desierto i soledat, si mi kana den skuridat, gloria na Señor. Gloria na Señor. Gloria na Señor, si bo grasia lo ta den mi, si mi sinti bo pas, Señor, gloria na Señor. En mi difikultat, gloria na Señor. Maske solo no lo bria, pa semper lo ta. Gloria na e nòmber di Señor, gloria na e Rei. Gloria na e nòmber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria na e nòmber di Señor, gloria na e Rei. Gloria na e nòmber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria pa boso, i gloria pa boso, mi bida lo entregá. Tu gloria na Señor, i gloria pa boso, i gloria pa boso, mi bida lo entregá. Tu gloria na Señor. Solo no Hosana al Señor, aunque solo no lo brilla, por siempre lo da. Gloria na e nòmber di Señor, gloria na e Rei. Gloria na e nòmber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria na e nòmber di Señor, gloria na e Rei. Gloria na e nòmber di Señor, gloria sea semper na dje. Amèn, amèn, aleluya. Gloria na nos Dios, amèn. Tur gloria i honor ta pa nos Señor Jesucristo. Aleluya. Mi rumannan por tuma asiento awe mainta. I awe mainta nos tin un servisio misionero, amèn. Unda nos ta tuma un biaha pa luna pa rekonosé e obra en si ku Señor a laga kada un di nos. E deber ku nos tin di prediká e palabra di Señor i buska alma p'e. Pasobra por ta dia misionero i por ta nos tin un misionero akinan, pero nos tur en si ta un misionero. Paso ta na nos tur Dios a manda nos pa nos prediká e palabra di Señor. Manera mi a lesa den e pasashi, Dios a bisa Jeremias, No tene miedu, mi ta ku bo, ta ami ta esun ku ta pone palabra den bo boka. Ta ami ta esun ku ta kapasitá bo, Señor ta bisa. Rumannan, por ta tin biaha nos tin miedu, por ta tin biaha nos ta sinti un tiki insegur, por ta tin biaha nos ta sinti ku kon mi ta bay aserká mi mes por ta na un persona ku mi no konosé. Pero Señor ta bisa nos pa nos no tin miedu, pasobra E tin e kontrol di tur kos. I den e momento ora nos kuminsá papia di Señor, Señor ta respaldá nos, E ta pone palabra den nos boka. Mi no sa kuantu rumannan a yega kuminsá papia di Señor i ta no bo ta bezig ta papia di e kosnan grandi ku Dios ta hasi i bo ta sinti e presensia di Dios ku bo. Mi ta sigur mas di un a yega sinti esei, ku bo ta sinti ku bo ta sinti un respaldo. Tin bia mi ta haña asta kippenvel ora mi ta papia di Dios i mi ta mane, wow Dios, ora mi papia di bo, bo ègt ei ku mi. Asina ku rumannan no sin ku tuma esa e kos ki den serio. Pasobra ayafó nan ta siñando nos muchanan, nos hóbennan yen kosnan fout. Pero ata nos kinan ku e bèrdat, ku e palabra berdadero. I kiko anos ta hasiendo? Esei ta e pregunta ku nos mester hasi nos mes awe mainta. Asina rumannan, nos ta bai wak un korto informe. Guinea Ecuatorial. El día 23 de noviembre llegaron como nuevos misioneros el hermano Juan Carlos Soto y su esposa, la hermana Yamile. El Departamento de Misiones Extranjeras le da la bienvenida a esta hermosa familia y deseamos que Dios sea respaldando su obra a través de ellos. El Salvador. El pasado 20 de octubre llegó a El Salvador la familia misionera, el hermano Sergio Martínez y su esposa, la hermana Edith Padilla. Esperamos que Dios sea usando y sea de gran bendición para el desarrollo de esta obra. De igual forma, les agradecemos a la familia Bravo Arias por su esfuerzo y arduo trabajo en aproximadamente seis años que estuvieron en esta obra. Que el Señor les continúe bendiciendo donde estén. Venezuela. El 30 de noviembre a este país llegó el hermano David Hernández y su esposa, la hermana Jacqueline. Como nuevos misioneros en este país, les damos la bienvenida y que Dios sea usándoles y guiándoles para que la obra maravillosa de Dios siga creciendo. Y al hermano Víctor Vergara y familia, nuestros más sinceros agradecimientos por su ardua labor durante cinco años aproximadamente que estuvo en este país. Que Dios les sea usando en donde quiera que se encuentre. Un saludo en el nombre del Señor Jesucristo a todos los hermanos que están en Colombia, a los misioneros y hermanos que también están en el extranjero. Nosotros somos hijos del misionero Jairo Hernández y estamos aquí en la isla de Curazao. Yo soy Juan Camilo Hernández. Y yo soy Juliana Hernández. Gracias a Dios ya llevamos un periodo de más o menos unos seis años sirviéndole aquí en la isla con nuestros padres. Gracias a Dios Él me ha permitido servirle en el grupo de la alabanza y en audiovisuales. Al igual que mi hermano, yo también le he podido servir al Señor en la parte de la música y en el trabajo con los adolescentes. Les agradecemos por sus oraciones y Dios les bendiga. Desde Filipinas apoyando la obra misionera con mi padre. Siendo ejemplo para los niños de Filipinas. Dios le bendiga. Dios le bendiga. El pasado 4 de diciembre se realizó la segunda vigilia mundial buscando en todo tiempo a Dios. Tuvimos la grata compañía del consistorio de ancianos, los misioneros, pastores, asesores y coordinadores de misiones extranjeras, hermanos de nuestra amada iglesia, con un promedio de 6.000 dispositivos que nos estuvieron acompañando por la búsqueda insaciable de Dios en medio de estos tiempos. Sigamos orando y clamando para que la misión que Dios nos encargó se siga cumpliendo. Les extendemos la invitación a nuestro gran ayuno mundial con el lema Fe más oración más ayuno igual a victoria. Este próximo 22, 23 y 24 de enero estaremos orando por las peticiones de la Iglesia del Señor en Colombia y en el extranjero. Transmisión por los canales oficiales de la Iglesia Pentecostal Unida de Colombia. Amen, amen. Kuantu di nos ta haña alegria ora nos ta wak informenan aki? Amen. Pa wak kon e obra di Señor ta avansá tur dia i kon e ta krese, kon kada biaha tin mas misionerosnan ta sali pa prediká e palabra aki. E mester yena nos di alegria ku e mundo ta konosiendo e Dios berdadero, ku e mundo ta konosiendo e úniko Dios, amen, ku ta nos Señor Jesucristo. Aleluya. Pero esaki, rumannan, ta un deber di nos tur. Asina ku ruman mi ta bin invitá boso si nos por lanta para pa nos hasi un orashon pa e mishonnan. Pa nos pidi un klamor, pa nos pidi Dios duna nos e sentir misionero pa nos por sali i prediká e palabra di Dios. Pa Señor por yuda e hòmbernan ku ta sali ta laga nan pais pa prediká e palabra aki di Señor. Pa Señor fortalesé nan, bendishoná nan kada dia mas. O Tata Santo marabiyoso Jesus. O Señor Jesucristo, danki Señor. Pasobra un biaha mas bo ta corda nos di nos labor, Señor. Un biaha mas bo ta corda nos, Señor, di kico nos mester haci. O Señor, abo ta grandi y marabiyoso. Y na momento nos por predica di bo grandeza, Señor. Cu nos por predica di bo amor, Tata Santo. Duna nos e sentir, Señor, di nos por sali i prediká di bo evangelio. O Señor, laga nos sinti loke abo ta sinti, Señor, pa e almanan pèrdí. O Señor, ku nos tambe por tin kompashon, ku nos por sinti e doló ku abo ta sinti, Señor. O Señor, ku nos por papia na nos bisiña, na nos koleganan di trabou, nos kompañeronan di estudio, Señor. Oh Señor, duna nos e palabranan. Yuda, Señor, esnan ku ta bai, ku ta laga nan pais, Señor, pa sirbi Bo den e labor bunita aki. Duna nan forsa, fortalesé nan, Señor. Sea abo ku nan, Tata Santo. Por ta ta difísil, Señor, pero abo a prometé ku Bo ta bai ta ku kada un di nan. Oh Señor, duna nan sabiduria. Yena nos, Señor, nos tur di sabiduria, Señor. Oh Señor, siña nos, Señor. Oh Señor, kapasitá nos. Kapasitá nos, Señor Jesús. Awe mainta, Señor, kinan tin un pueblo ku ke sirbi Bo, Señor. Ku ke sirbi Bo ku nos bida, Tata Santo. I nos ke entregá nos mes na Bo serbishi, Señor. Oh Señor, maravilloso Bo ta. Oh Tata Santo Jesús. Amén y amén. Mi rumannan por tuma asiento, mi ta invita mi ruman Judith y nos ruman Gabriel si por pasa y colecta e ofrenda di Señor. Amén. Yo quiero más de ti y habitar en tu presencia. Menguar para que crezcas tú y cada día seré más como tú. Yo quiero más de ti y habitar en tu presencia. Menguar para que crezcas tú y cada día seré más como tú. Quebranta mi corazón, quebranta mi vida, te entrego mi voluntad a ti. Todo lo que soy, Señor, todo cuanto tengo es tuyo. Yo quiero menguar. Nos lo bai lesa e e prome cuatro versiculonan di e salmo aki. Tambe mi kier corda boso, mi rumannan, e djavierna siman cu ta biniendo nos tin nos ayuno, amen. Esey ta e prome ayuno di aña aki. Nos tin tres dia di ayuno, amen. Djavierna, djasabra y djadomingo. Y mi kier invita cada un di mi rumannan pa tuma bo tempo, organisa bo agenda y pensa ki dia ta miho, pero ta hopi bon pa nos por bin y pidi Dios su yudansa. Mi rumannan, esaki ta un tempo pa pidi Dios. Esaki semper, pero nos mester reflexiona ki Ki momento nos ta bibando den e mundo aki y ta bon pa nos por haci un stop y bisa mi mester papia cu Dios. Amen. Mi kier invita cada un di mi rumannan djavierna shete or di mainta e luga aki lo bay ta habri mescos djasabra y djadomingo tambe y nos lo bay keda den oracion henter e dia. Amen. Ta bon si bo kier pasa i bin serka nos hunto ku nos pa pidi Dios su yudansa i su bendishon. Gloria na Dios. Rumannan, e Salmo 103, Palabra di Dios ta bisa asina, Mi alma alabá Señor, tur loke tin den mi alabá su santu nomber. Vers 3, E ta pordoná bo, e ta pordoná bo tur bo kulpa i ta kurá for di tur bo dolónan. E ta salba bo bida for di graf, ta rondoná, ta rondoná bo ku bondat i ku ternura. Gloria na Dios. Boso por bisa gloria na Dios? Mi rumannan, boso por sinta, please. Mi kier Trese palabra di Dios, Dianan pasá nos a siña tokante di e salmo aki, i awe mainta mi kier kontinuá ku e tópiko aki. Amén. I mi kier papia di Dios su miserikordia ku nos. Amén. I nos ta den nos seminario Sirbidónan pa e desafio di aña 2021. Amén. Mi rumannan, nos tin un desafio. Nos tin, eh, nos mester comprende ki sorto di momento nos ta bibando. I no por lubida, aña 2020 tabata un aña diferente. Na henter añanan di nos bida ku nos tin konosimentu. Hende ku ta ku tin bida awó nunka nan por bisa nos a biba un aña mané aña 2020. Esei kier men aña 2021 ta trese pa nos un challenge, un desafio, algo nobo unda nos mester pensa riba dje, kiko ta nos bida, kiko lo bai sigui ku nos. I mi rumannan, Pa nos por komprondé ken nos ta dilanti di Dios, nos mester komprondé Dios su bondat. Amén. Hopi biaha, mi rumannan, nos tin un problema i e e problema ta nos ta lubidá. Yahweh mainta mi kier trese e tópiko aki pa nos por reflekshoná un tiki aserka di nos bida, ken nos ta. Amén. Ki Ki kosnan nos mester hasi pa Dios, pero dikon nos mester hasi esei? Amén. E Salmo 103 e ta un salmo di David i David ta kuminsá e salmo aki i e ta bisa, e ta kuminsá bisando asina, Bendishoná Señor, o mi alma, i tur loke tin den mi, kiko? Alabá su santu nomber. Amén. Esei kier men David ta papia ku ne mes. I nos a yama esaki kon nos ta yama ora nos ta papia ku nos mes? E palabra ta solilokiar. Solilokiar na spañol e ta nifiká ora un hende ta papia ku ku ne mes. Amén. Mi rumannan, tur dia nos ta papia ku nos mes. Tur dia. Hopi biaha bo ta den bo auto y bo ta papia cu bo mes. No tin niun hende banda di bo, pero bo ta papia cu bo mes. Por ta bo ta den bo trabao y bo ta papia cu bo mes. Bo ta dilanti di bo computer y bo ta pensa y bo ta di un momento pa otro bo ta papia cu bo mes. Asina David tabata haci cu su bida mes, cu su alma. El a bisa, Alma mia, bendiciona Señor. Alma mia, bendiciona Señor. Den e vers cu ta sigui vers dos, David a bisa, Mi alma a alaba Señor. Y tende bon, David a bisa, No lubida ningun di su favornan. Esei kier men David a papia i David a bisa, Alma mia, no lubida e favor di Dios. Amen. Den e vers tres mi ta bai un tiki ligé, pasobra nos a papia di e versiculonan aki caba. Awe mainta mi kier trece un tiki pa corda boso ariba dje. Vers tres, David ta bisa, Kico Dios a haci pa nos? I e ta bisa e prome cos cu e ta menciona Pa su alma e ta bisa, Dios, alma mia, e ta pordona bo tur bo culpa. Mi ruman, esaki ta e principal motibo di nos bida pa nos por bini iglesia, pa nos por sirbi Dios, pa nos por canta pa nos Dios, pa nos por tin un bida di gratitud pa Dios. Mi rumannan, Ainda hopi di nos no ta komprondé kiko ta nifiká e kos ei, Dios ta pordoná bo. Amén. Mi ruman, esei ta algo ku no, hopi biaha nos no ta komprondé. Pero si nos tin pordon di Dios, no lubidá, un dia e mundu aki e mester para dilanti di Dios, i e dia ei e mundu lo bai komprondé kiko tabata e pordon ku nan a laga bai. Pero mi rumannan, nos tin awe mainta pordon caba di parti di nos Dios, y esey ta algo grandi cu nos no por lubida nunca di nos bida. Amen, amen. Nunca, nunca mi ruman, nunca, nunca. Tin hende cu nan no ta comprende esaki y nan ta pensa no, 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 un dia e mundo aki mester para dilanti di Dios. Cada persona mester para dilanti di Dios. David e ta bisa, E ta cura, e ta cura bo di tur bo doló, bo dolónan, bo malesa, situacion difícil. Y David a bisa, E no ta dor di boso forsa, mi rumannan, nos tin dokter. Pero nan ta akinan dor di Dios, su gracia, su bondad y su sabiduria. Amén. Amén. Nos no lo bai keda den e puntonan aki. E ta bisa, vers, eh, vers 4, 3, please. Vers 4. E ta salba bo vida for di graf, mi rumannan. Bo sa cuanto biaha di bo bida bo tabata cerca di morto, pero Dios a duna bo un oportunidad, un chens mas? Por ta hopi biaha nos no ta comprende esaki. Y tende bo, mi rumannan, Dios no lo bay bisa bo, ey, den e tempo aki no, un dia nos lo bay comprende esey. Pero den e tempo aki Dios no lo bay bisa bo, ey, e dia tal m'a libra bo di morto. No, bo a bay bon, pero bo no sa, m'a libra bo di morto. Pero bo sa dikon Dios no ta laga nos sa esey den e tempo aki? Pasobra Dios ta bisa, si un hende no ta komprondé e promé tópiko ku David a bisa, Alma mia, no lubidá ku Dios a pordoná bo pikánan, e no ta rekonosé ni otro kos, ningun otro kos di e favornan ku mi ta duna bo. Mi rumannan, hopi biaha Dios A libra nos bida di e graf, di morto, di situacionnan dificil, pero awe mainta nos por bisa, Danki Señor. Y David a bisa su alma, Alma, no lubida esey. Alma, no lubida e favor di Dios cu bo, cu bo bida. Dios a haci hopi cos, pero e ta bisa, e ta rondona, e ta rondona bo cu bondad y cu ternura. Mi rumannan, nos tin un debe ku Dios asina grandi. Amén. E vers 5 ta bisa, boso por lese please? David a bisa, Alma, e ta colma bo añanan cu biennan, bo hubentud ta renobá manera un águila. Si nos ta pensa riba tur e tópiconan aki nos nos mester bisa, Ey, tur dia nos ta haña di parti di Dios bendicionnan, cosnan bon. Kosnan ku ta rondoná nos bida. Mi rumannan, nos no ta para den dje, nos no ta hasi un stòp pa pensa, Ey, awe mainta m'a lanta. Awe mainta, danki Dios, mi tin salú. Awe mainta mi por tuma algu di kuminda pa mi. Awe, ayer anochi m'a sosegá bon. Ey, awe mainta mi ta wak e solo. Ey, awe mainta mi por hala rosea. Ey, awe mainta m'a tende ku mi yunanan a lanta bon. Mi rumannan, nos tin tur dia di parti di Dios bondat, bendishon, grasia, miserikordia. I hopi biaha nos no ta pensa riba dje, mi rumannan. Amen. Pero tende bon, awe mainta mi kier sigui ku e vers seis. I David a bisa, Alma, Señor ta percurá pa tin husticia pa tur hende oprimí haña derecho. Tende bon, mi rumannan. Den e pasashi aki, David ta mustra ku nos ta risibí di parti di Dios favornan, ku nos ta risibí di parti di Dios su hustisia. Amén. Pa esnan ku ta biba den momentonan difísil, pa nan por haña hustisia. Amén. I tende bon, rumannan, tin hende ku su bida, kada un di nos, promé ku nos a yega serka Dios su kaminda, e Beibel ta mustra e realidat di nos bida, mi rumannan. I e realidat di nos bida promé ku nos a yega dilanti di Dios su kaminda tabata un realidat di hende ku tabata kulpabel. E debe ku kada un di nos tabatin dilanti di Dios tabata un debe basta grandi, mi rumannan. No tabata un kos chikito, pero awo, mi rumannan, nos ta haña di Dios su fabornan, su bondat, su hustisia, nos a risibí di dje e pordon. Pero tambe, mi rumannan, si nos ta pensa ken nos tabata promé ku nos a bin serka Dios, Beibel ta papia di e realidat ei. I tende bon, Beibel a bisa, bo, bo no tabatin derecho. Bo kondishon tabata tristo, pero Dios a pone su man ariba nos i El a duna nos di su hustisia, i El a kumpli den dje tur e hustisia pa nos por tin awe mainta pordon, pa nos por bisa, Ey, mi Dios a pordona mi. Gloria na Dios, gloria na Señor. Mi rumannan, den e vers seis te ku ocho, David a papia di dos palabra importante pa nos. I mi kier pa boso tende e palabranan aki. David a papia di Dios su hustisia i su misericordia. Mi rumannan, David a papia den e vers seis te ku ocho di dos palabra importante pa nos. E ta papia di Dios su hustisia i su misericordia. Mi kier invitá boso pa awe mainta poni tinu ariba dje. Si tin soño, laga soño bai, pero poni cuidao. E palabranan aki ta hopi importante. Hustisia i misericordia. E ta dos palabra ku e úniko ku por kumpli ku nan ta Dios. Pasobra hustisia ta bisa esnan ku ta kulpabel mester paga pa su kondishon. Pero e úniko ku por bisa esnan ku ta kulpabel, Mi kier paga su debe i mi lo bai pordona nan, e úniko ku por hasi esei ta nos Dios, mi ruman. Esei kier me pa nos por ta akinan i pa nos por bisa, Ami ta risibí di parti di Dios pordon di mi pikanan, Ta dor di e hustisia di Dios i dor di e misericordia di Dios. Si Dios no ta poni su hustisia, mi rumannan, tende bon, el a, el a kibra su leynan. Pero si Dios no ta poni su misericordia, nos no a haña pordon. Anto David a papia di dje i David a bisa, Ey, E piká di mi, e ta digno di morto. Pero Dios a pordoná mi. Pero Dios a hasi hustisia. Mi rumannan, nos pikánan tabata digno di morto. Nos tabata kulpabel. I un hues no por bisa un hende ku ta kulpabel, Bo no ta kulpabel. Asina David a bisa, Dios a kumpli su hustisia, pero el a pone su miserikordia serka nos tambe. Gloria na Dios. I tende bon, mi rumannan. David e ta papia ku e mes i David a bisa, Dios ta hasi hustisia i miserikordia. I mi rumannan, danki Dios, nos Dios ta un Dios di miserikordia. Si Dios no ta un Dios di miserikordia ku nos, un kos mi kier bisa bo, niun di nos Tabata kinan awe mainta. Pero e ta un Dios di misericordia. I p'esei mi mester alab'é. P'esei mi mester sirbi Dios, mi rumannan. Aleluya. Mi rumannan, p'esei nos mester sirbi Dios. No, mi no, mi no kier papia di Dios, mi ta borgonsá, mi ta sinti ku e no ta pa mi. Mi rumannan, nos tin un debe ku Dios asina grandi. I si no tabata dor di e misericordia di Dios, nos no por ta akinan awe mainta. Den e vers shete, David ta papia i e ta bisa, El a siña Moises su mandamentunan i yunan di Israel su echonan. Mi rumannan, ora David ta papia den e vers shete, David ta korda e siñansa ku Dios a duna, e fabor ku Dios a duna Moises den Éxodo kapítulo 33. Dios a tene misericordia di Israel i a mustra Moises su caminda. Ki sorto di decisionnan e mester tuma? I Dios a bisa Moises, Ey, mi lo bai keda cu bo, no worry, mi presenshi lo bai cana cu bo. Anto, David den e Salmo 103 e ta reflekshoná den dje i e ta bisa, Mi ta kòrda manera Dios a hasi ku Moises. El a bisa Moises, Mi presenshi lo bai keda ku boso, mi lo bai kana serka boso, mi lo bai guia bo bida, bo senda, bo kamindanan. No wòri ku esei. I David a pensa riba dje i e bondat di Dios ku nan. I David a bisa, Esei ta algo ku e alma di nos no por lubidá. Mi rumannan, hopi biaha nos ta pidi Dios i Dios ta guia nos bida. Awe mainta un un ruman a bisa mi, Pastor, yuda mi ku orashon, mi lo bai hasi un negoshi, e ta importante, pero mi kier konta ku Dios su direkshon. Mi rumannan, hopi biaha Dios ta guia nos desishonnan. Kosnan ku nos ta hasi, kosnan ku por ta bo lo bai drenta i Dios a bisa, E ta mi yu, lag'e bai. Hopi biaha bo ta pensa, Ey, e negoshi aki e lo bai. I hopi biaha Dios a bisa, No, m'a pone mi man ariba dje. Pasobra bo ta mi yu, bo a bisa mi, Señor, guia mi, mi kier guia bo den e e proyekto ey. Mi rumannan, David a pensa Ariba Dios su guiansa ariba Moises den e Salmo den Éxodo 33 i e tempu no ta yuda mi pa lesa un tiki ariba dje. Pero den Éxodo 32 Israel a kibra leynan di Dios. I Dios tabata, mi kier usa e tópiko aki, Dios tabata un tiki rabia ku nan. I e kosnan di nan a trese morto serka Israel. Pero den Éxodo 33, Moises a papia ku Dios i a bisa, Señor, mi lo bai guia e pueblo aki, pero mi mester di bo presenshi ku mi, Señor. Si bo no ta guia mi, mi no por. Pero tende bon, Dios a bisa Moises, No wori, Moises, mi lo bai serka bo. Rumannan, nos alma, nos bida, no por lubidá ku hopi kos ta sosodé rònt di nos, pero Dios ta guia nos bida. Dios ta pone bendishonnan rònt di nos. Hopi kosnan ku nos ta hasi ta dor di grasia i bondat di Dios. Boso por bisa gloria na Dios. Aleluya! Aleluya! Mi rumannan. Nos tin Dios su bondad cu nos y nos mester pensa ariba dje. Y David a reconoce y David a valora Dios su misericordia. Amén. P'esey David den e salmo aki e ta papia hopi biaha di e misericordia di Dios cu nan. Amén. Mi kier bay vers ocho te cu dies. Tende bo, mi rumannan, David ta papia di kosnan ku Dios a hasi, i el a bisa, No lubidá, Alma, no lubidá. Ey, William, no lubidá. I mi kier invitá boso pa awe mainta bo mes bisa bo nomber i disa, Ey, no lubidá. No lubidá. Rosmarly, no lubidá. Merikel, no lubidá, Sofia, no lubidá, Maria Elena, no lubidá, Chantal, bisa bo nomber i bisa, ey, no lubidá nunka. Pasobra Dios a hasi hopi kos bon pa nos. David a bisa, Señor ta kompasivo i tierno. I danki Dios ku Dios ta kompasivo i tierno. Algun di boso por bisa, si Dios no ta kompasivo i tierno, mi no tabata aki na Nueva ainda. Danki Dios e ta kompasivo. Amén. I tende bon, yen di pasenchi i bondat amoroso. Mi rumannan, por ta algun biaha bo a hasi un kontrat ku un hende pa traha pa bo. Pero si e ta kibra e kontrat, kiko boso ta hasi kuné? Sorry, bo mester bai. Pero nos tin, nos tin un pakto ku Dios. Bo por pensa awe mainta si Dios no tin un pasenchi manera David a bisa? Cuanto di nos awe mainta Dios a bisa, Bo mester bai. Bo actonan di ayera, di mañan, esnan cu bo a haci dianan pasá, esnan cu bo a haci cinco aña, ey, esey ta suficiente. Pero danki Dios, David a bisa, Señor ta yen di compasion y gracia, Kende no ta rabia lihé i ta abundá den misericordia. Aleluya. Mi rumannan, si Dios ta rabia lihé, unda William tabata awe mainta? Amén. Si Dios taba, si Dios ta rabia lihé, unda Kada un di mi rumannan ku ta akinan, unda boso tabata? Tende bon, si Dios ta rabia lihé ku nos, e solo por ta no ta sali ariba bo kabes awe mainta. Pero e ta un Dios yen di misericordia, yen di kompashon, yen di grasia, kende no ta rabia lihé i ta abundá den misericordia. Mi ruman, esei ta nos Dios. Tin rumannan ku bo ta bisa, Ey ruman, bo nos tin un trabou pa pa bo den aña aki pa sirbi Dios. No, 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 no konta ku mi. No, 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 bo mester reflekshoná. Bo mester reflekshoná si bo yu ta bisa bo, Tata, aña aki. Tende bon, si bo yu ta bisa bo, Tata, Mama, aña aki, no konta ku mi. Mi no lo bai laba tayó. Mi no lo bai hasi limpi mi kamber. Tata, no bisa mi niun kos. Kiko bo ta bisa? Sinta kinan. Mi lo bai yama mi yu di biaha, berdad? Mi lo bai yama mi yu di mi ruman. Mi lo bai yama mi yu, e ta un homber kaba mi ta sinta kinan. Pero Dios, nos Dios, e Dios ku hopi biaha nos ta lubida di dje i nos no kier bisa danki o hopi biaha e ta bisa, David a bisa e ta yen di kompashon i grasia, kende no ta rabia lihé i ta, ey tende bon, nos a hasi hopi fout, pero e ta pone su misericordia riba nos. E ta un motibo pa sirbi Dios, mi rumana. E ta un motibo pa alaba Dios. E ta un motibo pa bendiciona Dios. E ta un motibo pa cada un di boso bisa, Hey, kico mi por haci pa Dios su obra? Ey muchanan, dikon nos mester bo kier sirbi, bo ta yuda nos, bo kier bin e dia di awe pa yuda nos pa toka un instrumento. Ey, mi rumannan, nos no ta komprondé e debe ku nos tin ku Dios. Si nos ta komprondé esei, bo ta bisa, Señor, konta ku mi. I bo ta hasi bon bo trabou i bo ta bisa, Señor, sorry, mi no, mi forsa no ta duna mi mas. Pero si nos no ta rekonosé e favornan di Dios, nos ta pensa ku Dios tin un debe ku nos. Mi rumannan, David a bisa, Alma mia, no lubidá ku Dios ta un Dios yen di kompashon i grasia, kende no ta rabia lihé i ta abundá den miserikordia. Gloria na Dios! Aleluya! Mi rumannan, e kos ku lo bai bin pa mundu aki, hende ta pensa ku e kosnan lo bai keda asina. No, un dia nan mester para dilanti di Dios. P'esei, tende bon e oportunidat ku Dios a duna nos. Ora bo ta akinan, ora bo ta, bo a bira yu di Dios, ora bo a komprondé kaminda di Dios, ora bo a komprondé kiko Dios a hasi ku nos. Amén. Den bers nuebe e ta bisa, E lo no reprendé pa semper, ni keda rabiá pa semper. Ey, tende bon, mi rumannan, kuantu fout nos a hasi dilanti di Dios. Pero Dios ta bisa, Si bo kier mi pordon, mi ta duna bo pordon i mi no keda rabia ku bo pa semper. Pero Dios no mester di bo. Si bo ta hasi un kos pa otro ruman i e ta keda rabia ku bo, semper bo ta korda di dje. Pero Dios no. I por ta nos mester di e otro ruman, pero Dios no mester di William. Por ta Dios yuda mi pa logra hopi kos, pero ami no ta indispensabel. Mi rumannan, pero anos si mester di Dios. Tur dia di nos bida, pero Dios no ta rabia pa semper ku nos. I e ta algo pa nos por bisa, Señor, danki. Tur dia, tur dia nos mester bisa, alma awe mainta no lubida. Dios ta un Dios ku no ta rabia pa semper. I dor di esei bo mester bisa Dios danki. I dor di esei bo mester sirbi Dios. I dor di esei bo mester papia di Dios. I dor di esei bo bida mester ta disponibel pa Dios. Mi rumannan hopi biaha nos no ta comprende, nos ta bisa Dios, Señor, hey, nos mester pa haci algo y nos ta, mi no tin tempo. Oh, pero ora nos ta malo, Dios, nos kier pa Dios tin tempo pa nos di biaha. Señor! Y Dios ta bisa, pero mi ta bisa bo tuma, yuda cual, mi no tin tempo, pero ora nos mester di Dios, Nos, nos kier un Dios ku ta, Señor, ayera m'a papia ku bo, Señor, mi yu, mi famia, e situashon, Señor, drecha esaki, Señor. Mi rumannan, David a papia ku su alma i el a bisa, Alma, no lubida esei. Alma, bo mester di Dios, Dios no mester di bo. Mi rumannan, nos mester ta hende gradisí ku Dios. Amén. Vers dies e ta bisa, Tende bon. E, lesa esaki, e no a trata ku nos segun nos pikanan, ni a paga nos segun nos Algun di boso kier ku Dios pa algun di boso kier pa Dios pague mané nos aktuashon, e kosnan ku no a nos a hasi? No. Pero hopi biaha un hende ta hasi un fau ku nos i nos ta bisa, No, no konta mas. No. Bo a kibra, m'a duna bo un oportunidat. Bo sa kuantu oportunidat Dios a duna nos, na kada un di nos. Danki Dios, Dios no ta paga mané nos pikanan, mi rumannan. Danki Dios, Dios. Awe mainta no tende bon. Un dia sí, e lo bai saka su agenda i e lo bai bisa, no por ta den e tempu ei un iPad u otro kos. Pero tende bon, mi rumannan. Dios lo bai saka i Dios ta bisa, Bo a hasi fout akinan i bo no a. Bo no a tende e oportunidad, pero awo mi rumannan nos tin e misericordia di di Dios cu nos. P'esey David David a papia di e misericordia y di husticia di Dios. Y awe mainta mi kier pa boso keda hunto cu mi y comprende esaki. Mi rumannan, nos ta akinan dor di e misericordia y dor di e husticia di Dios, pero tambe nos mester para firme mane un cristian. Mi rumannan, tin hende cu nan ta cambia su fe den Dios pa cua cu ta cos. Ey, dianan pasa, un ruman cu e no a bin mas na tempel. Bo sa, m'a pensa i m'a sinti, m'a wak kon e diabel ta gaña hende i nan ta su wowo ta será. Ora m'a topa kuné di biaha, ora el a kuminda mi, a duna mi e saludo, m'a wak e diferensia. Wow, bo a pensa, wow. Ora magua con el taba su paña totalmente diferente y bo a pensa, wow. Dicon nos no a reconoce. Ey tende bo mi, mi rumana, despues magua un potre di dje y e ta hunga Y el a bisa mi un dia, No, djadomingo mi ta bai cu mi famia y mi ta hunga cu cosnan, dominó y otro cosnan. Mi no ta bai iglesia mas. Ey, no a comprende, bo no a comprende. No a comprende Dios su bondad, su misericordia. Nunca di bo bida bo por pensa cu bo por laga Dios su bondad, su misericordia, pa laga un dia di sirbishi pa bin adora Dios, pa bai hunga dominó, mi rumannan. E cabes di un hende asina ta hopi bruhá. As tin tempu caba cu un hende asina mester un pildor. Dikon bo no a komprondé miserikordia di Dios anto? No, e nos e e mundo aki den mi rumannan e ta e tempu aki ta e tempu di mas plaka di mundo, di mas science, di mas siensia, di mas sabiduria, di mas desaroyo, proyekto, pero tende bon, nos no sa kiko lo bai sosodé ku aña aki. Hopi science, hopi ciencia, hopi placa, hopi tecnologia, hopi desaroyo, pero hende ta asina, hende ta espantá. Ey, mi rumana, nos mester di Dios. Dikon nos ta pensa ku nos no mester reflekshoná ku Dios no ta paga mi manera mi pikanan, mi rumana? Esei ta algo pa mi por bisa awe mainta. Danki Señor pa bo bondad, danki Señor pa bo gracia, danki Señor pa bo bendicion. Dicon mi curason ta pensa asina? Mi rumannan, dicon nos curason ta asina duro cu Dios? I nos mester reflekshoná den dje. Pero despues David a sigui, e tempu no ta yuda, pero e salmo aki i hopi salmo, mi rumannan, ta mustra nos e diferensia. Gloria na Dios! Gloria na Dios! P'esei David a bisa, Kon nos ta yam'é na papiamentu ora un hende ta lubidá e malesa ei? Kon nos ta yam'el? Sí, pero si bo no ta sufri di Alzheimer, amnesia meskos ku spañol. Ora hende ta lubidá pero e no ta keda man'é un hende ku no ta korda mas. Bon, nos ta yam'el amnesia, ora un hende ta lubidá. Ora un hende ta lubidá. Bo sa, mi rumannan, David a bisa, Alma mia, no lubidá. Alma mia, no lubidá. Dikon bo ta lubidá? Mi ta kere ku David algun biaha el a lanta un tiki. E tabata manera algun kristian ku nan a lanta i el a pensa, M'a lanta awe mainta dor di mi forsa. Por ta David a drenta den un momento asina, pero el a reflekshoná i el a bisa, Alma, tende bon, para firme, hasi un stòp. No ta dor di bo forsa ni dor di bo sabiduria, e ta dor di Dios su gracia y su bondad. Mi rumannan cu ta akinan awe mainta, nos mester comprende esey. Den e vers dies, mi rumannan. E no a trata cu nos segun nos picanan, ni a paga nos segun nos iniquidadnan. Tende bon, mi rumannan. Hopi biaha nos a kibra e relacion cu Dios, pero nos ta bisa awe mainta, pero Dios ta pordona mi. Pero Dios a lanta mi. Pero Dios no a duna mi manema actua. Mi rumannan, den e vers diesun, y mi ta kere mester lag'é. Mi tabata pensa cu mi por yega awe mainta te na final, pero mi no kier bai asina lihé. Pasobra hopi biaha nos ta bai asina lihé y nos no ta comprondé. Y esaki ta algo, mi rumannan, cu nos mester comprondé. E ta e ta haci doló ora bo ta wak hende cu nan a lesa Bijbel, nan a wak situacion di mundu, nan a bini iglesia, nan a tende palabra, nan a sinti Dios su presenci. Ora bo nan a wak Dios su bondad riba nan, ariba su famia, pero nan ta lubida asina lihé. E ta hasi doló. Manera un tata ku su yu, ku el a hasi hopi kos pa su yu, el a traha duru pa su yunan, pero ora su yunan a bira grandi, nan ta bisa, Tata, kiko bo tin pa mi? Mi kier bai. I no, Tata no yama mi mas. Mi no kier papia ku bo. Mi no ta sinti bo falta, tata. Ey, mi no sa ki ta si, ki, ki kos ta sosodé paden di e tata ey. Su bida el a traha duru, el a spar plaka pa pensa riba su yu, pa drecha tur kos di dje. Pero ora el a bira grandi e ta bisa, Ey, mi no kier papia ku bo. E ta, e ta tres, e ta hasi doló ora bo ta pensa un ruman ku no ta komprondé Dios su hustisia i su miserikordia. Pero e doló ta mas grandi ainda ora e ruman ei lo bai para dilanti di Dios un dia, e lo bai komprondé ki sorto di desishon el a tuma. Pero danki Dios, mi ruman, bo ta aki nan awe mainta. Pero mi kier pidi bo un kos, mi ruman, i e ta sali paden di mi kurason. Pensa bon ariba bo desishonnan. Pasobra hopi biaha por ta bo ta aki nan, pero diabel ta kontrola bo mente. Bo sa, Diabel a purba pa kontrolá mente di hende i e kier kontrolá mente di rumannan. Hopi biaha nos ta akinan, pero nos kurason no ta di Dios ni di su obra. Pasobra ora nos ta papia, nos no ta papia bon. Por ta nos ta bin pa alabá Dios, pero nos kurason no ta ku Dios. Mi kier pone un ehempel. Por ta mi yu ta den mi kas, mi yu mucha muher ta biba bou e dak di mi. Pero por ta e nan ta ku mi, nan ta kome kuminda ku mi, nan ta haña tur favornan di mi, pero por ta ora nan ta pafó di kas, nan ta rabia ku mi, nan ta papia mal di su tata, di su mama, di tur kos, nan no tin un kompromiso ku nan. Mi rumannan, Diabel ta traha riba mente di hopi rumannan, i ora nan ta akinan, nan ta, nan ta bin sí, pero su kurason no ta uní ku Dios, no ta uní ku Dios su iglesia, no, nan, su mente ta bruhá. David a bisa, Alma, pone kuidao, no papia asina. Alma, dikon bo ta aktua asina? Alma, dikon bo no kier yuda? Alma, bo no ta komprondé. Hopi biaha nos ta aktua asina ku Dios. Yahweh mainta mi kier hala bo atenshon pasobra David a bisa i mi kier laga ku e pasashi aki, pasobra Mes haltu ku e shelunan. ta for di tera, mes grandi su misericordia ta pa esnan cu ta teme. Ey ruman, ehempel aki, bo sa cual ta e diferencia di shelu cu tera? Algun di boso por bisa mi esey? Mi rumannan, algun di boso por bisa mi cual ta e diferencia, e distancia di tera cu shelu? Algun di boso por bisa mi esey? Niun di boso. Pasobra shelu no ta esun cu bo ta wak akinan ora bo ta sali. No, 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 no. Awo tin aircraft, tin avion y cosnan, na español nos ta yamele cohete. E NASA tin equiponan cu por bay y pa nan cana riba universo Na un velocidad asina grandi nan mester añanan y añanan y añanan y despues ora nan ta bin bek atrobe nan ta bisa, No, nos no a topa cu e final di e cos ey. No, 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 nos no por bay mas leu. Nos no por yega te na mas leu. E no, nos no a wak e final di universo. David a bisa, Asina me mané e haltura di e shelunan ta for di tera. Ey tende bo, mas grandi su misericordia ta. Mi rumannan, nos no ta digno di Dios su misericordia. Ruman, nos no ta digno di Dios su misericordia. I esei ta trese doló ora un hende ta papia mane hopi di di e rumannan ta papia por ta, Ey, bo no ta hasi un mal na pastor, no, por ta bo ta hasi mal na bo mes. Bo actitud lo bai duna bo un dia consecuencia. Mi rumannan, no, awe mainta mi kier invita pa boso pensa riba Dios su misericordia, ariba Dios su bondad i bisa, Señor, ata mi aki. Mi no tin tempu pa papia cuanto galaxia nos tin den universo, cuanto ora, cuanto añanan mester pa duna, pa rondona universo. No, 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 no. M'a skirbi un par di cosnan aki, pero mi no kier drenta den dje. Por ta otro siman mi ta papia un tiki mas ariba dje. Pero tende bon, rumannan. Awe mainta mi kier invita boso. Dilanti di Dios nos actitud mester cambia pa aña binti bintiun. Nos actitud y mi ta kere cada un di nos, mi no ta bisa un so no, cada ruman di iglesia mester pensa diferente den su relacion cu Dios. Mester reflexiona den dje con mi ta actua, kico mi a bisa, kico mi a sinti, con mi mi con ta mi actitud dilanti di Dios, kico mi a haci pa yuda Dios den su iglesia. Mi rumannan, esaki no ta iglesia di pastor, esaki ta iglesia di Dios. Con mi ta yuda otro hende. Con mi por duna man na otro hende. Con mi por yuda cu mi ehempel. Mi rumannan, tin hende cu su ehempel no ta yuda otro, ta tira afó otro hende. Tin hende nobo cu nan ta bisa, no, si esey ta algo cu a haci e ruman cu tin añanan den iglesia, no! Ey, mi ruman, Esnan ku ta aktua asina e no ta pensa ku e mester para dilanti di Dios un dia pa su akto, pasobra su akto ta trese ekibokashon i e ta trese problema pa otro ruman. Mi rumannan, p'esei David a bisa, Alma, no lubidá. Yahweh mainta mi kier invita boso, alma, No lubida. Hopi biaha nos a drenta den e topico aki pero nos a bay asina lihé, pero no awe mainta mi kier invita boso. Y si bo ta bay na bo cas y bo ta les'é di nobo, bo por eskirbi, Wow, sí, e favor di Dios aki, cu mi bida aki, cu e situacion aki, mi tin un debe asina grandi cu Dios. Mi rumannan. P'esei mi kier sirbi Dios. P'esei mi no tin problema pa lanta tempan pa bini iglesia. P'esei mi no tin problema pa keda lag traha lesando Beibel o prepará e tópiko aki. No, pasobra mi rumannan mi ta komprondé Dios su bondat i su miserikordia ta asina grandi i nunka di mi bida mi por paga Dios e debe ku mi tabatin kuné, pero e ta dor di su grasia ku mi ta akiná. P'esei, mi ruman, sirbi Dios. P'esei, sirbi Dios, mi rumannan. Por ta si un hende ta bisa mi, Pastor, hasi esaki, por ta mi no ta hasi, pero pa kosnan di Dios mi ta purá. Por ta un hende ta bisa, Ey, pero, pero pa kosnan di Dios mi ta pensa. P'esei boso ta wak hombernan. E ruman ku a kaba di yega na Guinea Ecuatorial, na Afrika, e tabata bon na Colombia. E tin e awo e ta su edat ta banda di sinkuenta aña e ta famia di ruman Angel. E tabata bon na Colombia un iglesia bunita. Su entrada, sorry, su entrada tabata bon. Dikon mi kier mi ta bisa mi ta bai Africa? Bo no ta pensa kiko ta sosode ku nos. Si bo ta biba bon, si bo tin un kas por ta dos kas, si bo tin auto, si bo no ta wori ku e situashon, pero bo no ta pensa kiko ta sosode. Dikon un hende ta bisa No wori ku plaka, no wori ku lugánan, no wori mi ta biba na un bon lugá na Colombia, mi por bai di Keiro, mi por bai, tin rumannan ku ta bisa mi, Pastor, ban ku mi na mi mi na mi kunuku, na mi finka, Pastor, bon bini, Pastor, mi. Bo no ta komprondé kiko ta sosodé ku nan. Mi rumannan, esnan ku ta komprondé Dios su miserikordia, e no tin problema pa laga kua ku ta kos. Kualkier kos e ta pone na un banda, plaka esei no ta promé pa mi. E posishon, no wori ku mi posishon, no wori. Pero bo mester bai na un cultura nobo, bo tin 50 aña caba, bo no ta con. No worry, no worry, no worry, pasobra Dios su bondad ta asina grandi cu mi, mi rumannan, nos no ta comprende esey. Y awe mainta mi kier invita boso haci un stop. Señor yuda mi. Mi kier invita boso pa lanta para. Despues nos ta sigui ku e tópiko aki, pero mi kier invita boso pa bisa, Señor, yuda mi pa no lubida. Alma, no lubida. Mi no kier papia ku un ruman awe mainta, mi kier papia ku henter iglesia awe mainta. Mi rumannan, nos mester reflekshoná den esaki. Nos kurason hopi biaha mester drenta manera David den un reflekshon. Alma no lubida. Mi rumannan plaka no ta mas importante. E kosnan di bida aki no ta mas importante. Si bo ta sirbi Dios, esei ta algo grandi. Pero bo mester comprende Dios su misericordia cu bo. Ehempel cu David a poni tabata ehempel importante pa nos por pensa riba dje. Señor, awe mainta mi ta pidi bo, Dios, bo gracia, bo sabiduria, bo poder, bo bendicion, Señor. Awe mainta, Señor, mi ta pidi bo di bo bondad cu nos. Señor, awe mainta mi ta pidi bo yuda mi, Señor, pasobra mi ta lubida. Pasobra mi ta lubida bo amor, bo bondad. Mi actitud cu bo hopi biaha, Señor, ta si mi tin tempo, si mi por, si mi amigo, si mi trabao, si mi famia, si otro cos ta priminti mi, pero nos no ta comprende. Ku tur kos di nos bida ta dor di bo misericordia. Bo a paga e preis di nos pikánan, bo hustisia drenta, pero no pa kobra e debe ku mi tabatin, Señor, no, pa pordoná mi e debe. Yuda mi pa mi por komprondé esaki, Señor, i reflekshoná den dje. Señor, danki, danki, danki. Danki, Señor, yuda mi pa mi por hasi algo pa bo, pa bo obra. Señor, duna mi sabiduria pa mi kurason. No pensa ku mi por keda na kas i mi ta por hasi manera mi ke no konta ku mi. Oh, mi rumannan, no pensa bon ariba e debe ku nos tin ku Dios. Pensa, pensa, pensa. Pensa un tiki ariba dje. Tin rumannan ku nos ta bisa, Ey, yuda nos aña aki ku e kargo aki. Pero despues e no ta pone atenshon ariba dje. No worry, e ta sali di e grupo di e chat. No ta kompronde. Mi ta kere ku ainda no ta kompronde. Ruman, no kier traha. No, no kier traha. Nos no ta comprende. Dios tin un propósito cu bo, mi ruman. Dios tin un propósito. Ey. Mané e distancia di shelu cu tera. Mas ainda, ainda mas, ta Dios su bondad cu nos. Señor, yuda mi. Señor, yuda mi. Señor, mi ta pidi tambe pa mi rumannan cu siman aki lo bay haci aña, Señor. Nos ruman Alirio, Señor. Nos ruman Islendi. Nos ruman Sandra, nos ruman Ruby. Mi ta pidi, Señor, bo bendicion pa nan. Gloria na Dios. Sí, Señor. Danki, Señor. Bendiciona e vida di mi rumannan. Bendiciona tur cos di nan, Señor. Den aña cu bo ta duna nan, Señor. Bendiciona su caminda y tur cos di nan. Oh, ki Dios tan tremendo! Dios su bondad asina grande. Señor, yúdame. Señor, yúdame. Señor, yúdame. Señor, yúdame. Duna mi sabiduria, Señor. A mi por comprende bo gracia, bo amor. Danki Dios, danki Señor. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Boso por bisa gloria na Dios.